Haih mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv norm video nyei buonc, eix leiz yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc. Yie daaih muoqv naaiv đương quy oc. Muoqv naaiv đương quy daaih dorh nzuonx mingh wuonh ndie bun mienh sieqv mienh jangx yungz liuz guaax nyanc. Mbuo zorpc zengv camv nyungc ndie daaih wuonh daaih se zorpc zengv wuov jai, mbuo hliangv jai daaih se zorpc zengv wuonh daaih se bun mienh gu'nguaaz maa nyanc daaih mbiev kaqv, mbiev nyaux maaih nyaux camv oc. Mbuo yietc zungv liemh nzoih dangh mangc daaih yie wetv daaih naaiv yie nongc zengv diuh biauv yie wetv daaih bun meih mbuo mangc gaax se hnangv haaix nor hlo. Deix aengx caux zengv wuov zoux hnangv haaix zoux nor mbuo yietc zungv liemh nzoih dangh mangc oc. Mv deix naaiv ninh jangx duqv hlo mbuo baeng mv duqv oc. Naaiv oc muoz-doic aac, duqv i norm daaih naaiv. Naaiv nzueic gorngv. Naaiv mangc gaax nzueic gorngv. Yie baeng duqv i norm nzungh yietc ndaauv. Naaiv wuov nzungh ndaauv dingc oc. Hnangv deix hnangv. Daaih se yie aengx nzaaux daaih. Naaiv deix mbuo dorh nzuonx mingh, mbuo zoux ndie nor mbuo maiv zuqc norqc camv, mbuo norqc i norm, dorh nzuonx mingh se nzaaux nzengc ninh nyei nzungh. Se mbuo dorh daaih wuonh aqv, zorpc zengv wuonh aqv. Naaiv oc mienh muoz-doic, naaiv eix leiz se hnangv nor deix oc. Naaiv a'cangv ndaangc norm naaiv yie baeng gorx, yie baeng gorx ninh nzungh nangv nzungh nauv deix, dangx deix mingh. Naaiv jiex jangx mbuo cun-cungx la'guaih sorngv deix ndin. Yie sorngv deix nzengc deix bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc duqv zien deix naaiv đương quy ninh hnangv haaix nor. Mbuo yaac liemh normh nyunc nongc duqv benx nzengc oc. Naaiv se yie dorh zengv deix i norm nzuonx mingh zoux ndie. Yietc tuonx mbuo nongc deix i norm zorpc zengv camv nyungc ndie zungv gaux haic loh. Naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei, ninh gaam deix mbiaatc deix nyei. Naaiv yie mbuo naaiv yuoqv haic oc. Baby. Naaiv hitv se yie se faaux mv ziex daaih gaeqv diuh สะพาน siqv. Diuh se yietc diuh ndie, mbiev nziaamv nyei ndie, caux zengv diuh se orv miev. Naaiv a'hnoi yie mbuo zungv gaeqv deix nyei aqv. Dangh yie aengx gaeqv deix deix. Naaiv deix jai se bungx faaux lamh hnangv. Naaiv diuh se สะพาน สะพาน siqv se dongh diuh oc muoz-doic aac. Naaiv mbuo gaeqv deix. Liouc zengv ninh guaan aqv, deix ninh ganh aengx cuotv hnangv. Maaih camv nyungc ndie nyei mbuo mv zuqc gaeqv daaih naaic camv lorqc. Ih zanc mbuo gaeqv deix, gaeqv deix. Naaiv yie nzunc gaeqv deix. Naaiv diuh se ndie-cung naaiv. Deix se gaengh mun ndie, buoz-zaux mbungv mun ndie. Naaiv zuangx zengv mbuo dorngx ninh maiv nangc haaix hlo. Ninh wuov nqaai deix, duih mbiungc nyei dorngx, duih mbiungc nyei ziangh hoc naaiv ba'laqc duih mbiungc camv daaih. Ndie, buoqv ndie naaiv, mv diuh se aengx buov haa ndie maaih diuh aqv. Caux zengv ga'sie mbuoqc gorngv porqv mun dongh diuh lorqc. Gaeqv deix deix, qiex orv miev. Nzueic gorx. Bieqc ndau gu'nyuoz hun mingh gaeqv deix. Ndau deix baeqc mbuonv ndoih. Ih zanc mv maaih gauh li sen, maaih gauh li sen nor, zorpc zeiv yaauc. Yie mangc gorngv mv maaih. Mv deix nor yietc baav zungv gaax baeqc orqc. Deix dangh daaih cuotv ndau daaih. Bieqc ndau bun. Gaeqv naaiv. Mv baac se hnangv ga'naaiv nor. Yie maaih deix diqv dien hnangv oc. Janx zuqc ndui yangh guai guai ga'maaih fai mv maaih fai? Zungv se baeqc mbuonv ndoih. Yietc zungv ndie-mbiev mv buov. Duqv yietc zih, yietc dangh duqv yietc zih. Aengx nyau deix deix. Deix se ndie-zou daaih nziaamv. Naaiv maaih i nyungc, deix i nyungc daaih se mv gaengh gaux. Yie dorh mingh cuotv ndorm bun meih mbuo mangc zien. Naaiv deix se wuov gu daic hmei, gu daic hmei naaiv, ndaang dingc wuov deix. Naaiv daaih mbuo aengx zorqv deix daaih, mv zuqc zorqv camv. Yie nzunc mbuo an diqv dien, an diqv dien hnangv. Mv deix se aengx wuov ganh nziaamv hmei, deix ganh nziaamv hmei. Naaiv yie maaih deix oc, mv ndau, guaix jaa deix naaiv. Ndie maaih camv. Mbuo mienh nyei ndie se zoux ga'hnangv zaangh nor. Mv diuh se aengx, mv diuh se aengx buoz janx hlapv. Naaiv buoz janx hlapv ndie. An se naaiv. Mv gaengh gaux deix yie aengx faaux mingh zorqv wuov ziemx zorng zorpc zeiv. Mv buov ndie mbuo zuqc an faaux mv ndau guaix deix, mv haih, mv haih waaic. Kangx nqaai. Qiex mbuoqc qiex mbuoqc nyei. Mv deix lorqc. Naaiv nyei ndie yie an longx. i norm mbuoqc. Mv deix se wuov ziemx zorng duqv mbu'naaiv gaux aqv. Naaiv cangv yie zorqv deix se wuov ziemx zorng nziaamv maiv gaux hlaaix, buoz-zaux mbungv mun ndie, nzauh gox lamh, nziaamv hlang, wuov nqimh diux, caux wuov hmeiv mueiv, caux zipv biouv. Mv deix se hmeiv mueiv, mv deix se zipv biouv nor, caux wuov ndie-nzaanx, cuen kung, jiex nzei, maaih camv. Mv deix se ndie-nzaanx. Caux zengv nyei ndie-zunc, gorqv-porqv mun ndie, zungv an zengv ndau bun ninh nqaai, nqaai siepv ninh maiv waaic. Duqv zengv deix nziex. Deix se ziepc zorng ga'nziaamv hei. Yie paaiv diqv dien mv diuh, buoz-zanc hlopv zorpc zeiv cingx daaih gaux.